Na tukithii na mbere, rais uria umagarukite Uhuru Kenyatta nekirite Akenya mawirani mamengi ma kurutha kiri wathani wawe uu amekirite, na mawirani maria abanganitie mari mana kiri Big Four agenda kiri thirikari yawe na ombanite kiri gutigira barabara iria inene ni ithondeketwe na kiwango kia iguru, micii iria mingi ni kwithirwa ikinyirwa ni stima, bamwe na akari kugwata taito cia migunda. Bamwe na ugu, kuri mauntu batumbanite namo ta kurua na ungumania, kunyibia marandu na nkinyagia nteto cia kwithirwa Akenya ni makuriba ugoti umunene. Mwandiki wetu wa nteto Anthony Kathinya na arakuraithiria na ritho ria ithaga wathani uyu wa Rais Uhuru Kenyatta. Miaka 10 ya Rais Uhuru Kenyatta irari na maitia na memana. Kiri maitia, Rais Uhuru Kenyatta ni aumbite kuthithia na kwingia mauntu kathumba, Akenya bakigunikaga na sekta jia barabara, stima, migunda, Huduma Center na wongereku bwa mbeca iria jumanitie na goti. Kiri imwe ya sekta iria Rais Uhuru Kenyatta akaririkanwa anene ni waki bwa barabara. Kuuma mwaka wa 2013, thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta ni itumirite tiririoni 1.44 kiri waki na uthondeki bwa barabara. Kilomita 11,000 ikithondekagwa, Rais Uhuru Kenyatta agikagira rekodi nene kuuma kiri kilomita 2,000 iria ciakirwe ni rais wa au kabere, Mwai Kibaki. Rest of us remain outside. Tumpigie makofi, amefungua. Kiri sekta ya stima, Rais Uhuru Kenyatta ni aumbite gutigira gicunci kia 71 gia Kenya gigukinyirwa ni stima, kuuma kiri 40 ya au kabere ya Rais Mwai Kibaki. Rais Uhuru Kenyatta akaririkanwa anene ni Akenya nontu bwa gutigira baingi bao bakugwata title deeds. Thirikari yae ikinenkanagira title deeds milioni 6.1. Kiri miaka ya 10, Rais Uhuru Kenyatta akaririkanwa anene ni waki bwa ituo bia Huduma Center. Ituo iria jienderete gutetheria Akenya kugwata utungata bwega bwa ngugi cia thirikari. O kagita ga kiwango kia urii bwa goti kiri thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta ni giukirite, na mbeca kwongereka kuuma kiri tiririoni 5 mpaka tiririoni 12. Ino ni kuringana na banki nene ya CBK kiri ngwataniro na KRA. Kiri memana ma thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta, Uhuru ni ameneretue anene ni ungumania, ndeni nene ya thirikari, amwe na Akenya kwinyirua anene kiri urii bwa goti. Please, Mr. President, stop this wanton borrowing because it is unsustainable and even worse, most of this money we borrow is actually stolen. Kiri ungumania wamba bwa mbeca nyingi bukithithikaga kiri Eurobond, NYS 1 na NYS 2, KEMSA, Arror na Kimwarer, Ngala na Kulalu, na ingi nyingi. Kiri ripoti ya Auditor General mwaka wa 2016, thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta itinkiumba kwereithia naria bilioni 215 ciathire. Thirikari ya Rais Uhuru Kenyatta bado nimeretue anene ni mikobo minene iria itigite ndeni ya Kenya ikinyite tiririoni 8.6 kuuma kiri iria au kabere ya tiririoni 1.8. Thirikari yo ni ya Rais Uhuru Kenyatta nimeneretue anene ni kwongera mbeca kiri urii bwa goti kiri biashara kenda gucaria mbeca kiri bajeti ya thirikari. Nkiripotera Weru TV kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.